A zahtakhuai thuzui u le nau kuamah peuh, Johan a lian 10, a neu 31 panin a 42na ciang lungngaikhawm ni. Johan a lian 10, a neu 31 panin a 42na ciangah bang thu bang la sim i hi hiam cih leh, i Topa Jesu vana om Pa Pasian tawh bangzah ta in kinai a, pa le ta bangin om uh hi, kalsuan uh hi cih pen bangzah ta in amau kipawlkhopna, a tonkhopna, a sepkhopna uh thuthuk hiam cih pen hong theisak hi. Topa Jesu in ah, vana om ka Pa hong sawl bangbang a sem hi, kei ut thu a ka sep bangmah om lo hi, ci hi. Tua khit ciangin ah, kei nong up kei uh leh zong ka bawl ka sepnate en unla, vana om i Pa hong sawl hi cih lam hong um un ci-in ah, amah le vana om i Pa, Pa Pasian tawh kizopna, a thuthukna, a kizop mahmahna uh pen mipite tung genkhia hi. Tua ciangin ah hih Lai Siangtho sung i simna tungtawnin ah tuni-in ah i ngaihsutpih dingin bang hong pulak khin nuam ka hi hiam cih leh, i Topa Jesu pen mihonpi ngaihsut mawkmawk bangin ah kamsang maimai hi lo hi. Amau ngaihsut sangin a lianzaw Pasian Tapa ahihna hong pulakkhia hi. Pasian Tapa hi ing, Pa in hong sawl hi a cih ciangin ah mipi in bang ci tel hiam cih leh, aw, hih pa pen Pasian taktak hi. Pasian Tapa cih khinungsang pen Pasian taktak ahih lam hong genkhia hi. Mi tampi tak in tel pai hi. Ahi hangin ah a sang zo lote in ahih leh tua kipan pen kipeikhia pah le hih Topa Jesu a kici pa pen koici mat ding hiam cih hong kipankhia pah uh hi. Ciangin ah i gen nop bulpi bang hiam cih, Topa Jesu pen mite ngaihsut bangin ah kamsang maimai hi lo, Pasian Tapa taktak ahihna thu pen tuni-in kilang taka hangsan taka hong genkhia ahi hi. Pa hong sawl Pasian ka hi hi. Kei ut thu a gen bek ka hi kei hi. Kei mahmah nong et nong up kei leh zong ka sepnate en unla, Pasian Tapa ka hih lam thei un ci-in hong gen nopna ahi hi. Tua pen Hebru a lian 1 neu 3na Lai Siangtho etkak in gen ni ci lehang, tua Tapa in Pasian minthanna vang hong tangkhiasak a, Pasian lim le mel taktak hong pua-in a vanglian a, ama thupiakna tawh leitung vannuai a kipak hi, ci hi. Hebru a lian 1 a neu 3na hih Topa Jesu i pianzia zong pen nasiatakin ah na kigelh kik leuleu hi. Tua khit ciang Colossian lian 1 a neu 15 bang na ci leuleu hiam cih leh, amah in mit a kimu thei lo Pasian lim hi a, a kipiangsakna khempeuh lakah tacil ahi hi, ci leuleu hi. Pasian pen mit tawh a muh thei kuamah om lo ci-in a Lai Siangtho sung ki-at hi. Pasian tawh kiho ngei ding kuamah om lo ci ki-at hi. Ahi zongin ah a kiho ngei zong kha mai ding. Hih zongin ah Pasian lim mit tawh kimu thei lo Pasian pen hong musak Pasian lim pen hih i Topa Jesu hi ci-in ah na at kik leuleu hi. Tua ciang, tua khit leuleu ciang Philip a lian 2 a neu 7 pan 8na sung bang na ci leuleu hiam cih leh, amah in a neihsa khempeuh nusia-in sila bangin hong om a, mihing in hong piang hi. Mihing taktak mah hong sun a, amah sih ngeina in hong mawk sih loin hong kiniamkhiat a, singlamteh tung nangawnah hong sih dongin thu a mang hi, ci leuleu. Ama i pianzia mun khat, Lai Siangtho mun khat ah hong gen kikna ahi hi. Tua khit ciangin ah Johan a lian 14 neu 6na, Jesu in ama kiangah, keimah in lampi ka hi a, thuman thutak le nuntakna zong ka hi hi. Kei hong suang loin Pa kiang kuamah tung lo ding hi. Topa Jesu suang loin vana om i Pa kiang kitung thei lo. Vana om i Pa tawh kinai thei lo. I Topa Jesu tungtawn bekin ah i Pa Pasian tawh kinai thei hi hang cih zong pen Lai Siangtho in ah hong behlap, hong behlap to hi. Tua ciang Topa Jesu pen hih Lai Siangtho mun tawh i et ciang ei a dingin ah a thupi mahmah bek hi loin ah Pa tawh kimuh theih ding, vana om Pa tawh kimuh theih dingin ah lampi amah bek om hi. Amah lo ngal, ama tungtawn loin ah vana om Pa, i Pa Pasian tawh pen kimu thei lo ding hi hang. Tua banah amah pen Pasian taktak i Tapa ahihna zong pen khauh takin ah hong gen hi. Lau lo takin ah hong gen hi. Vana om ka Pa hong sawl bangbang a sem ka hi hi. Kei ut thu a sem a bawl ka hi kei hi. Kei nong up kei leh zong ka sepnate en unla um un. Kei pen Pasian Tapa taktak hi ing. A dak Pasian taktak hi ing a ci zong hi pah lel hi. Ahih ciangin ah hih thuthuk pen a um zote in ah ama nungzui pai in ah, a um zo lote in ah leh tua kipan pen Topa Jesu bangci mat ding, bangci hen ding, bangci thah ding ci-in ngaihsun hi ci-in ah Lai Siangtho zong kigelh hi. Ahih ciangin ah zomtom lai hi lehang Pasian Tapa ahihna tawh Topa Jesu in ah ama aitawm meh ding khat zong om lo hi. Kamsang Jeremiah zong Pasian nasem mah hi, ahi zongin ah a lawm a gual, amah a panpih, amah a it, a it a lawm a gualte hun khat ciang taisan hi. Hih pa bangci bangin ah nawngkaisak ding hiam? Bangci bangin ah mawhpuaksak ding hiam? I zong ding hi ci-in ah Lai Siangtho Jeremiah, Lai Siangtho sung ah hi. Cih nopna Pasian zat Jeremiah nangawn zong pen aman nuam a sa den cih mah lo. Ahi zongin ah Pasian nasep theih nadingin ah amah a kipiakhia ahih manin ah a thuak ding na teng khempeuh zong pen a thuak hi. I Topa Jesu zong pen Pasian Tapa hi. Pasian i Pa hong sawl bang a sem ka hi hi a ci zongin ah ama ding ai tua metna a om khol lo ahi hi. Ama nungzui, amah a deih lote na pen tua kipan pen mat ding, suang tawh den lup ding a zong pah ciatciat uh ahi hi. Tua ciangin ah Pasian maipha ngahna i cih pen leitung thu le la metna hi khol lo zaw in ah, hih Pasian maipha i ngahna le Pasian tanu tapa i suahna tungtawnin ah, hih pianzia tungtawnin ah eite in ah mite pen Pa kiang, vanam i Pa kiang koici puak thei ding hiam? Bangci lamlah thei ding hiam? Bangci bangin ah lamman tun thei ding hiam? Bangci bangin ah thuman thutakte pomin ah um thei in, zang thei in, nuntakpih thei ding hiam cih i sep theih in ah thupha ngahna khat ahi zaw hi. Ei ai tuam phattuamna sangin ah mite phattuam in ah i pianzia pen zatna hi zaw hi. Topa Jesu mahmah zong Pasian Tapa hi hangin ah ama ading sangin ah mi tampi takte adingin ah nuntakna na pia hi zaw na hi hi. Tua hi ciangin ah i Topa Jesu pen tuni-in ah i zaksa mahmah in ah Pasian Tapa taktak hi. Pasian sawl, ama i lungkimpih mah Pasian Tapa taktak hi. A dang khatin gen leng Pasian tawh a pianzia a kikim, amah hong kiniamkhiat mahmah in ah a niam pen mun ah om in ah, bangzah tan lian hi ta leh pen niam pen a mun hi. Bangbang hi ta leh Topa Jesu in tuni-in pen bangmah launa nei lo Pasian Tapa ka hi hi. Kei loin Pa kiang na tung kei ding hi ci hong gen ngam ahih manin ah, eite in zong a um a sang a zuite lakah kihel ding. Tua hi leh amah tawh tonkhawm in Pa, vanam Pa, ei hong bawl Pasian tawh kimuhkhopna a nei zo, ama kiang hong tung zo Pasian tanu tapa hoihte hi ding hi. A telsiam i biakpa Pasian min a kim ciat thupha hong pia ta hen.